Mangwan! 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 Game? Okay, napakasimple challenge natin. Pag sinabi kong movie, kunin ang movie. Okay. Okay na lang. Unahan makakuha ng tamang chichirya, okay? Okay, team ni Nanay Lot! Team ni Nanay Ana! Ang team na mananalo, kukuha ng 100. Okay, Nanay! Kamay sa dibdib! Okay, Nanay! Clover! Manalo si Nanay Lot! Wala rin! Kamay sa dibdib! Cracklings! Wala rin! Di galing naman natin. Isa naman. Oh! Nova! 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 Si Nanay! Wala mo Nanay! Magic chips! Si Nanay naman. Mali naman si Nanay. Nanay, next! Nanay! Makinig mabuti. Puro kayo chismis. Boogeyman! Wala! Wala si Nanay ko na eh. Si Boogeyman. Nanay! Nanay! Pishda! Si Nanay! Ano talaga? Wala rin Nanay! Grabe si Nanay! Ang galing mag-screen. Oh! Pilos! Wait lang! Dalawa pilos! Isa pa. Pilos! Yellow! Pilos, yellow! Galing Nanay. Grabe si Nanay. Kamay sa dibdib! Nanay! Berry nuts! Berry nuts! Wala na si Nanay Sining! Wala rin! Yes ko pa! Nanay! Kamay sa dibdib! Piatos! Ala si Nanay Len! Hindi mahilig sa chichirya! Nanay! Mangwan! Mangwan! Diyos ko po! Nanay! Cheese clubs! Galing! Galing! Natulala na si Nanay Lato! Saan ka ngayon? Cheese clubs! Yun lang sila ulo ni Nanay Ana. Nanay! Tortillos! Galing Nanay. Ang bagal pa, pero nakanalo. Ang galing naman Nanay. Next. Nanay! Richie! Grabe si Nanay Lale. Galing naman. Nanay, kunin mo naman ang rod. Puro naman, si Nanay naman. Puro tawa. Piwi! Ang galing! Ay, si Nanay! Piwi! Nanay! Ding dong! Okay, bye-bye!